Извини, имам нешто да те питам, али што се ти овој прчиш и курчиш овој том гитаром? Па да, имаш гитару, оке. Неки имају гитаре, свирају, радам музику неку. Зашто тоа е посебно? Све гитари су у ствари исти. Сви се свода на исти. Како не разумеш? Како не разумеш, бре? О чему причам? Па да, јасно ми е овој да имаш те... Ovaj, da je to ta gitara kod tebe, u stvari polni organ. Da, jasno mi je to, to su sve muške karakteristike. Ove, pa žena ne može da svira gitaru, šta da radi s njom? Mislim, gde da stavi? Ona ima rupu, muškarac, pošto nema penis, mora da nosi gitaru sa sobom, tako? A i keziš mi se na nosu, pa nemoj da se kezi, zašto se keziš ovaj? Pitala sam te ozbiljno, šta te tera to da budeš muzičar, da nosiš tu gitaru sa sobom? Non stop je nosiš, čoveče. Ma to nije normalno, bre.